Tangiang mahitang asini roha madihamu doh dame nasian de batamata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Donga saha porsyaon hatani di bata di hita iba natar surat di Matius onom ayat sia satu ayat 10 tulu. Songonom ma hatani di bata. Songonomma tangyang muna ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajawmo say sao malomo ni roham di batongaso na di banua gijang lehom madigami sa darong hangluan siapari sesa madusanami songop panisanami di dusa din akka na mardusa tuhami. Unak kami begitu pangunjunan palua mahamisian na jahat ay hodo na punahara jaun dohot haguun dohot hasangapon rodi saliling ngililing na. Amen. Songon topik niturpo taon tangiang mangido haluaon. Dua memohon keselamatan. Adong ma sada barita na mardonga puda. Ia barita nung ngarahya tabigi ima sahalak na margoar Dr. Randul na terkenal di sada bidang jantung. Jala terkenal do ibana di bagian imana digwari kardiolog manang bagian pembuluh darah jantung. Ima rupani amata Dr. Randul na terkenalon. Tada dokter na terkenal di Amerika Serikat. Aladi sadatiki di bait ibah nama salah satu penelitian tu 400 halak na marsay jatung. Alay di bagaimana may 2 horong. Sa horong 200, sa horong 200. Alay di horong na parjudo di bed iba nama ima akka na marsahiti na say ditangiyakon ima rupani di naburju martangiang hampir terus martangiang ganuk ari jala ganuk jum martangiang na 200 halaki na 200 halak nae muse ima halak nasuhya martangiang jala nasuhya ditangiyakon ima rupani dung 2 bulan di parohakon Dr. Randuloma. Ternyata dia makadungan sarupa do si panganon do ubat dileo tu 2 horongi na 400 salaki. Na sa horongi na martanyangi hampir 10% sembuh. Malum. Alay na 200 na nakaningani na suya martanyangi hampir 10% mati. Dungi disimpulkan amata Dr. Randoloma. Ternyata di ide iba nama, di dok iba nama. Marhite penelitian di dokteri, di dok iba nama. Say na margogo si tutudo tangiang ni partikori. Ima gak bisa ada ucahan di ide mana bahwa kekuatan halak akan manangyakom. Tanyangi gabidalan tu hamamalum ni sahid. Jala ikut dosi hulaunon martangiang manang ahape. Termasuk ma gala satu Dr. Randul neng mengoperasi pe, neng mengobati pe. Dido ibana 2 satu-satunya obat. Tangiang ido na paluahon sahid dang alani obati dang alani dokteri ninna
amata dokter randulum. Alani dia makadonga saha persyaun ido nataida di bagasa turpuk tahun na saya taguari ima tangiang aliamanami tangiang na saya jut ima naniajarhon ni tuhata Yesus Kristus di tangiang aliamanamion nataida ima tangiang songon naniajarhon na tuhita bohado sikap ni naporse halak Kristen bohado sikap ta molo martangiang. Neng dohonon na molo martangia kita kamang do tamuinang unang ma songon halak pangaji manang siboto surati duanya munafik. Lapatan na diajari Tuhan Yesus di molo teida di ayat 5 do di Lukas 10 ayat 10 1 ayat 10 pati diorai do kita unang ma martangiang songon akka pangaci akka nama kalomohom martang yang jongjong di julu ni akka perguruan di dalam belum asa di ida jolma jala asa dibigi isini tang yang naik tung apala nunur manang marnoni dapatan na songoni ido naniajarhon ni Tuhan Yesus asa unang songon halak pangaci molo martangia ko didok masuk maho tubilutmu sordak mapitui tungi martangiang maho tu amam nabuni gabe balas sonon ni amang muma dinamar nidai na martangiak ko dinabuni alani molo martangiang ikut tarajumi do di bagasa kaporsiaon na diboto di bata jalat taida nang ditangiang tai dalatta inamartangnya kita mengarajumi makatai dohot di batang. Nah kedua kun neng ajaran itu pukodos tu hita songo dia do tangiang na niajarkon ni Tuhan Yesuson. Molo diajarkon Tuhan Yesus hita martangi yang secara sistematis. Lapatan na unang mula-hulak dan tangiang na mula-hulak. Olo do hita sai mula-hulak rupane. Alai molota pamana tangiangi sistematis do diajarkan Tuhan Yesus. Jala ido musenang tataida di katekismus na meti di katekismus na binani Martin Luther di bado di si tangiang alia manami dohot lapatan. Kadang pola patarangok kube ahado dan diajarkan ni si Martin Luther tangiang taringot tu tangiang ale amanami. Alai bagas do berengota di suraton ni Martin Luther di si asa sianima ujahat sian tangiang alia manami ima tangiang diganup perpunguan nyaka naporsei termasuk do jaka pertanyangata di parminggota di PHD saya tapa ujung do marhite ima tangiang alia manami songon dalat taduk sulugi napatan nam songon nampasahaton hasangapon di bata ido nang ditangyang ale amanami na saya tapatupa di akka perpunguan nang dihitape di pertengangan ganup bagasta atong dihamakadonga saha porsyang jala taidama di igil turpu todo siak kita buasa mai komartangnya kita tu Jehovah buasa songo dia do porlu ni namartangyangi atong jala taingo ma molo martangia kita tu Jehovah nalo modo rohani Jehovah kita martangiang tu ibana buido jahot tai di Filipi opa ayat 6 do ayat pitui molo didok disi saya di halau mohon de batado tangiang jala di Jakobusi peta kaso idok saya namar gugu si tutudo tangiang ni partigor jala saya tadok do tangiang ido patuguhon para lealiot tatu jagoba danga dong bu hita maraleale tu jagoba anggo soholan marhite tangiang taido patuduhon
dinamarali hita dohot na anak ni dibata hita jala morido na taida dibukutta na badi di Yakobus 4 ayat 8 molo tarbahen lam tuguma para lealeommu para leoleotta tu Jehovah songon na nidok ni si Yakobus di Yakobus 4 ayat 8 na pabotohon doa itu adalah menjadi cara kita gabe marimanul maraleale dohot debata asa songo dia ma ditangi hod debata tangyang tay taingok ma na niajara kon nito hata Jesus Kristus ditangi hod Jehovah do tangyang ta dangadong na marisuang asal masian toru ni roha siak kaporsyaon dohot sian ias ni rohata Ido di Markus 10 ayat 24 asa ditang Jehovah tangyang ta ikon marhapor seaon tu iba nama hita nang didok di buku Heber 10 ayat onomi dipaingok do marhite hapor siaw taido tangyang tai ditangihon jala dibigi di batam dipasikok musay di Yohanes 15 ayat pitui nama dok ditangyangi ima molo sakabona hitaro debata say na jupak kita ma isini tangyangta jala pangidote alani isini tangyangta ditaingot mariturpukon diajarkom ima tangyangta secara sistematis diajarkon do hita lao martangyang dohot mangido tu debata tong los ommanuaing gabisada soso tu hita songon topik ni turpukta nama dok tu hita dia main tangiang mangido haluaon ado nabuta tangiakon asabui malua diajari turpuk tok kita di Matius 6 nakingai isi 10 asa sao sakap ni dibata jala di sada kronika 20 pasahat masudi golum tu debata unang adong holso di namartangia kita asa mamilit na duminggan obar tu sakat ni debata dia lusi Jehovah do tangyang ta ima naking nama dok di Psalmen 15 ayat tuli sa didok do say di tangihon Jehovah do tangyang minaporsiay luar biasa do molo songoni ngoluta ngolu si partangiang di bagasan perdalanan ni ngoluta. Tong molo martangia kita ikom manian di bagasan toruk ni roham. Unang be songon halak parise na say martangiang di bagasan bicang ni roha dohot na pajagar-jagarhon na mangetong dirina na jumago siyan akahala na asing jala ima tangiang nani hasubuhon ni debata alay martangiang mahita di baga sa kaporsyaw jalo na nga dong ganggu hita molonung nga martangia kita unang beadong naragu-ragu ni tangiang nay di baga sa kaporsyaw dan jadi hita ganggu alani tayo si Elia na martangiang di na martangiang si Elia na bangido asaro udan akasdo di paro debata udan dinamartangiang nan si Musa, dinamartangiang si Abraham, taida ma akatangiang na sida, say dipatulukon tangiang na ido, imanakay nga ni haguguon dohot waso ni tangiang na atong marihite na diajari hita iturputon asa tangiang taipe unang adok kita margang guni roha. Tangiang mangiduhaluaon las oma tapasahat ng tuak ka iyanak kota tu sudut na poso manang tudi pe mangalaka totong di bagasan pos ni roha martangiang alani dia makadonga saha porsyaon nunga takas di paingot trupuk totu hita martangiang ima pasauton sakap dohot lomo ni rohani di bata tanya koma tungo tangyang pangodiano tay saluhukna sesao may obar tulomo ni rohani debata tong ido nanaing idota siya turpuk tahun bahwa kita juga diajarkan dalam doa Bapa kami adalah
mengajarkan kepada kita mengutamakan kemuliaan Tuhan, percaya akan pemeliharaan Tuhan, hidup dalam pengampunan Tuhan, dan memohon dalam pengampunan Tuhan, dan mengakui kebesaran Tuhan. Dan Tuhan akan memberkati. Tadokma. Amin. Jaladi ameni sesau ma obar tusakap doho tulomoni rohana. Amin. Muliati madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabedi. Amin.